Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum guys. Ini dukun pijat refleksinya lagi sakit, panas, dingin, flu, pilek, pijat sendiri ini. Ini pijat untuk melancarkan peredaran darah. Secara bergantian. Biar darahnya lancar, tidak pening, dan sehat kembali. Titik-titik ini ada 63 titik di kaki. Semua ditotoki biar cepat sembuh. Ganti kaki kanan. Dengan ditotok-totok ini, peredaran darah akan lancar. Tubuh akan sehat kembali. Tentunya dengan doa dan keyakinan yang tinggi. Segala penyakit pasti ada obatnya. Dengan totok-totok ini supaya menjadi inspirasi para penonton YouTuber sehingga mau mencoba terus supaya bisa menyembuhkan sendiri dengan keyakinan yang tinggi. Terima kasih atas penonton yang sudah melihat totokan ini sudah selesai. Semoga bermanfaat dan tambah ilmunya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.